Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan review sepeda yang dipakai teman-teman PDCN. Mungkin teman-teman sering bertanya sepeda apa yang dipakai. Ini yang pertama punya atlet kita Apsar. Sepeda MTB-nya menggunakan Premier Polygon Premier 5. Group setnya Shimano apa nih, Sar? Di belakang Diore. Oke-nya ini 11 berapa? 51 Basar? 1151. 1151. Bannya Maxxis. Bisa apa ini? Maxxis 4C. Yang di belakang Maxxis Crossmax. Berapa speed sih, Sar? 11 speed. Dan tracknya Tektro. Oke, aplikasinya dari Novatek. Oke, itu yang pertama. Yang kedua adalah sepeda United Clovis 5 dari Pak Rijal. Yang biasa dipakai Pak Rijal, menggunakan Shimano Alivio. Sudah di-upgrade juga. Bannya Maxxis Arden. Oke. Besok depannya menggunakan Venom Diore. Berapa speed, Pak? 3 kali 10 speed. 1146 bilang Bapak ya. Oke, itu yang kedua. Yang ketiga, nah ini yang biasa saya pakai sendiri, Polygon Syncline 2. Ini 1 kali 11 speed Diore, full Diore. Bannya menggunakan Maxxis Crossmax 2. Nah, itulah Syncline, Polygon Syncline 2. Yang keempat yang biasa digunakan oleh Haji Barkati. Ini adalah jenis United seri tertinggi Clovis 8. Speknya ini Clovis 8. Clovis 8. Dengan menggunakan group set Diore XT 1 kali 11 speed. Diore XT. Ban menggunakan NTT apa itu, Spiderbird 275 225. Nah, itu dia United Clovis 8 dari seri tertinggi. Oke, demikian review sepeda yang dipakai teman-teman MTB PDCN Pasir. Terima kasih. Assalamualaikum. Aspal baru, Pak. Aspal baru, ini baru aja. Baru selesai. Masih panas rasanya. masih hangat aspalnya. Mondong aspal baru, Lur. Saya sih nggak semua, yang rusak-rusak aja. Selamat datang di Pondong. Hari ini recovery, Lur.